Уӕрӕсейы 36 регионы ныридӕгӕн райдыдта хъармгӕнӕн сезон. Нӕ республикӕйы цӕрджыты хӕдзӕрттӕ хъарм кӕнын райдайдзысты фынддӕсӕм октябры. Боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд ӕвдисынц, уымӕ гӕсгӕ хъармгӕнӕн системӕ уымӕй раздӕр не скусдзӕн. Зымӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн рӕстӕг уый хыгъды ма фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕджы сӕрты ахизыны фарстатӕ кӕдфӕндыдӕр сты сӕйраг, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ирыстойнаг районы культурон уынджы хъармгӕнӕн куыстуат у ӕппӕты стырдӕр. Сезоны дӕргъы дзы кусы дыууӕ аджы, дыууӕ та дзы сты резервы. Афтӕмӕй куыст фӕрогдӕр специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Бахъуаджы рӕстӕг сӕ раивӕн дӕр вӕййы. Хъармгӕнӕн уат ӕнӕхъӕнӕй дӕр у автоматизацигонд. Ахӕм хуызы куыст хӕрзхъӕддӕр кӕны, уӕдӕ йӕ хӕрдзтӕ дӕр къаддӕр сты. Раздӕр-иу тӕссаг уавӕр куы сӕвзӕрд, уӕд-иу операторты хъуыд алцыдӕр сӕхи къухтӕй аразын. Зынгомау уыд. Ныр та ацы хъуыддагӕн хъӕуы ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг. Уый рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ кӕсы манометрмӕ. Зӕгъгӕ, искӕм куыст фӕкъуылымпы, уӕд ын ӕрмӕстдӕр йӕ архайд аивы. Ацы хъармгӕнӕн куыстуат ӕххӕссы куыд бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттыл, скъолатыл, афтӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттыл. Ӕппӕтӕй сты 60. Фаронӕй нырмӕ ам нӕдӕр хъармимӕ, нӕдӕр хъарм донимӕ къуылымпытӕ нӕ сӕвзӕрд. Аиуварс кодтой, хъармгӕнӕн хызты-иу цы тӕссаг уавӕртӕ ӕвзӕрд, уыдон дӕр. Ныридӕгӕн республикӕйы ис 191 хъармгӕнӕн уаты, сты цӕттӕ. Сделан огромный объем работ по направлению энергетики, по направлению водоснабжения, водоотведения, по подготовке многоквартирных домов, по подготовке объектов хозяйства. Остались только завершить работы в правобережном районе две котельные, а все остальные котельные это таких муниципальных образований, как город Владикавказ, Алагирский район, Моздокский район, Пригородный район, вот, Яравский район, Дигорский район, они уже готовы к началу отопительного сезона. Хъармгӕнӕн рӕстӕг райдайдзӕн фынддӕсӕм октябры. Дарддӕр алцыдӕр аразгӕ у уӕлдӕфы температурӕйӕ. Кӕд фондз боны фӕд-фӕдыл температурӕ фараст градусӕй ныллӕгдӕр уа, уӕд хъармгӕнӕн системӕ йӕ куыст райдайдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагъуырты Батрадз, Бититы Давид, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.